Hujan deras nih di Ajiat, di depan Hotel Snot Ajiat ini, masalah tabarakallah dan terus ya. Angin ini kencang, ini sampai nggak kelihatan kamera ini. Mas, hujan mas. Sebenarnya dari Bandung nih. Hujan deras, tuh banjir tuh ya. Tuh angin ini kencang. Tuh wah, sampai dapurnya ditutupi pakai terpal ya. Saya nggak bisa keluar ini. Hujan terus nih diajak Sud. Hujan terus di Mekah Mukarramah hari ini. Tuh banjir itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Mulusin Mekah. Ke teman-teman dimanapun kalian berada, semoga baik-baik saja dan sehat selalu ya. Dekat banget ini. Ini kita sudah di depan hotel itu Dana Taj. Hujannya lebat sekali. Ini di Mekah ini. Banjir. Oke, hari ini di Ajiat Sud. Ini hujan luar biasa itu. Banjir. Ini kok mau turun gimana kita? Tuh sampai kabur semuanya. Ini di Ajiat Sud, depan hotel kita. Kita belum bisa keluar karena hujan lebat. Dan itu ada angin. Nah itu ada angin. Semuanya membawa barang-barang ditutup langsung kabur al-kaburi. Itu bapaknya kasihan itu. Ya, inilah akhir zaman. Dulu Mekah tidak pernah hujan. Sekarang sudah hujan terus menerus. Di Indonesia bergantian hujan. Salah tabarakallah. Di depan Ini barokah Hotel Merah Ajiat ya, depan di hotel. depan hotel Dana Al Taj. Oh, Hotel Snot Ajiat juga ya, nggak jauh dari Samping itu. Nah itu senut. Masalah tabarakallah Baji. Hari ini diguyur hujan ya. Hujannya deras banget. Semoga hujan membawa berkah, nggak membawa bencana. Amin ya rabbal alamin. Ya, keberkahan Tuhan. Nah, ini jamaah kita dari campur-campur ya. Dari Jawa, dari Rio juga. Nah, ini kita shoot semuanya. Ini menunggu ya. Ini kita tinggal turun aja, tapi ini malam hari ini diguyur hujan, jadi ya nggak bisa, terpaksa nggak bisa turun karena ini pakai ikhram semuanya ya. Ya tinggal berangkat melaksanakan ibadah umroh di tanah suci Mekah ya. Ini di kawasan Ajiat Sud dan di depan Hotel Merah Ajiat ada juga Hotel Aska Sofa, nggak jauh dari Hotel Snut ya. Memang di sini parkirannya harus cepat-cepat karena berhubung ini hujan. Ya maklum, mungkin polisinya nggak lagi tugas, jadi aman. Ya ini di shot satu-satu buat kenang-kenangan, ya kan. Nih, masya Allah ya, penumpangnya jamaahnya penuh. Ada juga dari Jawa ya Bu Haji ya. Jawa mana? Rio, Jambi ya. Terus Jambi masalah. Ya, nih, ya. Ini Bu Haji nih artisnya Jawa plus Jambi, ini artisnya. Ambil gambar. Oke, masalah tabarakallah. Mudah-mudahan menjadi haji yang umroh yang mabrur ya. Ya rabbal alamin. Ini masalah ya, hujannya terus banget di depan Hotel Dana Al Taj Hotel nih. Ini hotelnya ini ya, Dana Al Taj ini, jamaah umroh kita dari Indonesia. Ini tadi baru dikabarin. Ini loh orang Arab tuh ya, seneng ya yang pakai baju hitam itu loh. Riwa riwi ya, hujan-hujan terus. Salah satu ya. Ini buat kenang-kenangan besok di hari pekan ya. Ini nggak bisa ngapa-ngapain Pak Haji ya. Hujan di kawasan Ajiat Sud ya. Tuh banjir. Sini kalau hujan banjir cepet. Cuman surutnya cepet. Dulu mah 5 tahun sekali belum tentu hujan. Sekarang ada 2 musim, sehari hampir 2 kali hujan.
Di Indonesia malah ini nggak ada hujan ya di Indonesia. Nggak ada hujan ini Indonesia musim panas ya. Iya. Musim panas. Ini selepas hajian ini terus musim dingin, mau masuki musim dingin ada hujan. Dulu mau masuki musim dingin jarang-jarang hujan, sekarang wah banjir ya. Nggak bisa ngapa-ngapain nih jamaah, nunggu hujan reda teman-teman ya. Oke, buat teman-teman semuanya yang menonton video saya, mudah-mudahan Allah panggil kalian untuk bisa menjalankan ibadah umrah maupun haji untuk kedua tanah suci Mekah dan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Nah, banjir, masya Allah. Tuh ya, Jadi kayak gini lama ini. kenceng. Iya ini lama nih, lumayan. Tuh ya, biar dituntaskan semuanya lah. Ya, biar tuntas hujan masalah Allah. Makal Mukarramah hari ini diguyur hujan deras, tuh anginnya kenceng ya. Mobat mabit muncar wajir kabeh. Tuh depannya hotel Senot Ajiat Sud ya, Ajiat Sud, dan ini hotelnya Dana Altaj Hotel ya, nggak jauh dari Aska Sofa juga dan Mira Ajiat Hotel ya. Masya Allah ya. Ini biasanya depan sini kalau nggak hujan banyak sekali penuh ya, pedagang-pedagang dan jamaah umroh dari belahan dunia di sini ngumpul ya. Guys, sekarang sepi karena diguyur hujan plus angin kencang ya. Tuh, tuh sampai moncar-moncar airnya ya. Masya Allah anginnya kencang banget ya. Hujan terus. Al Mukarramah hari ini, malam ini hari Senin tanggal 2 September 2024. Masalah udah pada kabur semua ya. Itu ini pasti di Masjidil Haram nih lebih kursi roda ini. Kursi roda sampai kabur dulu jalan sendiri kayak ada hantunya. Ya di Masjidil Haram ini pasti makin ngeri ya, pasti banjir di sana ya. Itu kursi roda itu motor macet ya Allah. Mudah-mudahan hujan membawa berkah, gak membawa bencana ya. Itu Allahu Akbar walillahil hamd. Tuh sampai kabur-kabur ya. Petirnya juga gede ya. Hujan angin ini parah ya. Tuh payung sampai jempalik payung. Salah, tabarakallah. Hujan ya. Seperti ini ya, di Arab Saudi sekali hujan itu mengerikan ya. Anginnya kencang dan hujannya deras ya. Tuh ya. Oh ya, saya di dalam bis ini ya, nggak berani keluar ini ya. Anginnya kencang banget. Semua pada masuk di hotel ya. Ini bisnya sampai goyang-goyang ini kena angin ya. Saking kencengnya anginnya ya. Bisnya sampai goyang-goyang. Masya Allah, tabarakallah, mudah-mudahan hujan cepat reda ya, cepat membaik dan tidak ada suatu apapun. Oke, terima kasih untuk semuanya para subscriber saya yang selalu setia menonton video ini saya sampai selesai. Mudah-mudahan Allah mudahkan segalanya, Allah panggil kalian untuk bisa menjalankan ibadah umrah maupun haji untuk tanah suci Mekah dan Madinah. Terima kasih. Semoga sehat selalu, berkah selalu, sehat bersama keluarganya. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Terima kasih. Jangan lupa di-share video ini di media sosial kalian agar teman-teman tahu seperti ini situasi dan kondisi di Mekah Al-Mukarramah saat turun hujan ya. Hujan lebat, angin kencang, dan Masya Allah tabarakallah. Terima kasih. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Masya Allah ya, Arab Saudi kalau sekali hujan nih Masya Allah, hujan angin kencang, angin ribut ya, sampai banjir. Kalau lama tuh turun ini.
harus muter-muter lagi ya. Iya, gara parkir nanti tambah banyak mobil di sini.